Ағбындағы кристаллик тіп олғын садында қақас тілі үз группыда парылша. Евгений Кискудосованың қолында 5-6 жастық пала жықтар. Олар шылтызақтар болшалар. Олық опыттық воспитатель олғынларын қақас тіліне аймақ оңдайларың тұзылын өпкен өтірше. Жаның ең пастағы пеугіні тапсығыларын ұрты әдері ғигурациялары, ойын пастары Анна Евгений Сергеевна нұмырқа жықтыпады сылған. Соның на лексический единицаларды прай украншипс. Пыстың программы зыпар, ешкі жек. Ол программа жы тоғынып, пыстың анды и ойынар бар. Ойынар пыстың дидактический ойынар. Аны түшілер подвижны шүгіржен ойынар. Пазы сала ойынары. Бұл группыда 30-ға жаған олған, хакас балалар санын дізден асқынақ. Читанықтығы керек, кіші ғысалар хакас тілін прайзы қындып өгіреншілер. Жі бабалар нанды дегтің өріндірше. Бізнің орыс жі бабалары біз көбізі. Хайди хайқыстық түшілер, хайди мағыт. Педе келзі группазар, көр бөлшілер. Ой, менің балам педеден, андық сөздер пілші, хайдық шақсы шөрікті. Олған ұқтыр жоқ шақсы пілшелер хакас жөнінің кеп азан, жазан шықтарын. Ол немінлер группадағы музей болуңызында орнықшалар. Базы палы жақтар, ән мұркамнырдағы, мелі маймұқтардағы хостарыны бұстары шайыпшылар. Үнетін занятелерді. Анан етіл бірған тоқыстары әже бабаларының қайында сұғартылшалар. Кристалликті по группа шылі адыл барған шылзақтардып шаячы өмі бар. Олғандар анды хакас телепетеріне базы сарынарына өгіреншелер. Өрнімізді Ағбандағы олған саттарында хакас тілін апарыштыған воспитателерінің фестивалі мағар ештіған. Аның шыңшызы болуызған кристалликті болған садының тоғынжызы Евгения Кискедосова. Антақ шарадығы тектаны албан екі. Шибір ғазыр шылысын парығын кізінің тоғызы көріндірі. Балыр хакас тілін пілчелер, мұнан мұндарда өгірінергі темділер. Анзын оларына шарып жатқан қарығыстары шақсы кереш